Go. Helo chi gyd, Ken Thomas o Farilwyd Cymafon sy'n yma, gyda'r Mari Bach, o'ch chi'n fel, o'r llachau. Dyma'n penillion i. Ewch oma i ganu cyn fyddwch yn oeri, mae'r gaseg yn denau ac eisiau ei pori. Ewch oma i ganu, nawr heno. Does dim croeso yma i'r fari a chithe, a'ch lleisiau mor swynol a chathod fel undre. Does dim croeso yma, nawr heno. Os siarad am Brexit, uwch gobaith chi rywsut, rhaid i mi ailddangos chi'ch ddau ble mae'r exit. Does dim siarad dwlu ma heno. Dwed pwy yw y twpsyn sy'n cuddio dan glogyn, a'i ben fel hyn gareg o gwaelod y dyffryn. Dwed pwy yw y twpsyn dan glogyn. Diolch yn fawr.